Aj, moj sokole, moj princu, jesi li umoran? Aha. Majko, ne pitaj me, baš sam se iscijedio danas. A što si radio, dušo mamina? Razmišljao, majko. Ma, bravo, sine. Takvi su ti naši preci bili. A o čemu si razmišljao, živote majkin? Pa, kontam nešto, treba mi novi telefon. Ovaj mi se smučio, nije za mene, prejeftin je. Joj, srce majkino, odmah ćemo da ti kupimo. A koji bi volio, da nećeš onaj sa izgriženom jabukom možda? Ađe majko, nego s jabukom. Da ne budem kakav seljak s kineskim telefonom. I auto mi treba, da ne sramotim familiju, ovako pješke. Što to reče, auto? Majkino, pametan si na mene. Što će mi unuk kad imam tebe, zlato mamino? Samo mi djecu ne pominji, pa nisam budala da se ženim. U pravu si, sine, žene su samo problem. Vidi kako sam ja fino prošla, bez muža, sama s tobom. Ej, majko, evo ti, nemam ni za kafu. Aok, što to reče? Evo, uzmi 20 eura, manevo uzmi 50, popij nešto fino, nemoj se mučiti. Neka tebe, majko. Živa mi bila 100 godina. Što sam ga fino vaspitala. Ljubi ga majka. Evo vidi ovo, moj Božo, losos. Moramo ovo uzet, gdje ćeš bez lososa za doručak. Losos. Kuku meni, otkad mi na ovi svijet jedemo ribu za doručak. Jesi li zaboravila gdje smo odrasli? Evo i kavijar. Ma, i ovi skupi sir, rekli su da ide uz ono vino što sam naručila. Jesi li ti normalna? Ovoliko za sir. Ovce na Verušu plaču za mnom da im kupim balu sijena, a ti mi kupuješ sir što je skupljeno cijelo stado. Hoćemo li ove organske bademe? Ti voliš da grickaš uz večernju čašicu. Što to pričaš, ženo, ja nikad u životu badem pojeo nijesam. Što lažeš? Sada hoćeš. Kad smo već gospoda, treba se ponašati ka gospoda. Slušaj, ovo je već 300 eura, a nijesmo došli do pola prodavnice. Evo, kupit ćemo i one francuske kroasane, da se nađe kad neko dođe u goste. Kroasane. Gdje su mekike i pite što ih znaš razvijat, Do juče si rekla da nema boljeno domaće, a sad bi da mirišemo na parisko jutro. Magari, ja sam se udala za tebe da živim ko gospođa, a ne da me vodiš ko kravu na pijacu. Ljudi, ovo je teror. Da vam kažem, u moj kraj, kad žena ovako troši, mužu srce stane prije penzije. A čekaj jadan, evo neke italijanske makarone. Ovi moji ne mogu više jesti obične. Ljudi moji, infarkt će me strefit od ove, bolje da sam u šumu ostao, nego što sam ovu u grad doveo. Bubili moj, zgužvaće će tebi tvoja jarebica pite za zaručak, da zvačeš ti tvojim vilicama čim dođemo kući. Kravi moja, ajmo na kasu da platimo ovo i s džipom kući na pitu gužvaru. Ljubi gavu moju ćelavu, ajmo kući sa džipom. Nek crknu rođaci i komšije. Brate, jede mi se nešto skupo. Što je najskuplje ovdje u Crnu Goru? Veze ti nemam, uvijek naručujem najskuplje, da se vidi raskoš. Dosadile mi pare, brate, nema više uzbuđenja. Hoćeš da ih zapalimo, čisto iz objesa. Znaš što? To je dobra ideja. Alf, da ih bacamo jednu po jednu, da duže traje. Tako je, polako, da se vidi ko su bosovi. Jao, draga, jel ti vidiš kakva sam ti? Ovaj novi filer u usne, brutalno ovo. Čuti, ja sam danas išla da ih dopunim, ali mi doktor reče ne može više, pucaće ti lice. Neka pucam, bitno da smo bombe. Da. A vidi šta mi je Mičko kupio ovaj novi Mercedes, top model. Ljubavi umirem. Pa ja sam dobila samo BMW, šta ću sad? Šta da radiš? Nađeš boljeg sponzora, mala. Jao, ljubavi, stiže poruka. Šta znači nema više uplate na kartici? Znači da je vrijeme za novu ljubav.
Alo, nesrećo, koliko puta ti rekoh da me ne ostavljaš samo na parking ispred Delte, osjećam se nebezbjedno, ne znadem ko će mi prići. Ama, ženo, šta se tripuješ, gdje da ti ko priđe, vidiš da si nadan dana kao Rottweiler, koga ćeš ti zanimat? Ko je nadan dan? Jesi li ti normalan, jado? Ako sam nadan dana, to je jer mi ti živce jedeš, moram punit baterije na solarnu energiju od stresa. Vala, da možeš, napunila bi gradsku rasvjetu za 2 mjeseca. Jesi ti normalan? Ađe skini te smrdljive naočare s glave kad pričaš sa mnom, vidiš li da je noć jadan? A ti skini taj fake kajš od Skaja, od njega mi je muka, smrdi na plastiku. Ne mogu da vjerujem. Ti si toliko bezobrazan da ja ne znadem što sam s tobom. Vala, to se i ja pitam, ali eto, sudbina, karma, šta li je? Baš ti hvala, svaka ti dala. Ajde sad ne seri, volim te, breskvice moja mila. Ajde čuti, medo moj slatki. Hajde sad u auto, prije nego me ko prepozna da pričam s tobom ovdje.